Hóboror tofsil. Dui din bade Musolman ókkolor dórmor bodda occasion Idul Fitor óibo. Aiyédde Idore gíri Musolman ókkolor góre góre soler kúcir mosha. Idor kina tina, muktolif dhoilla hánar entezam ar egana gucthír górot beraitó zaibar toiyari soler hókkol zagat. Lekin endilla dinotó Idor mosha nái ocahái Ruáingga rifuzir kemot. Táibo ba keén gorí, zeçé nun faní diyóre dine dui okto hána nomiler, héçe Idor kúci óilde andárgua san. Indiya ba Bangladecór hókkol zagat ek dhilla Ruáingga ókkolor haalot. Baluháli Noya Ruáingga kemor Moloi Rocid 44 bosór namor ekzone zanaiyé dé, fuain ókkole Idor hoóssuor kinibólla bicí guzori hañdahañdi gorér. Lekin aññí endilla obága bafde tarár mukót ekkana áñca fuçáito nakam óiyi. Bormar Arkan steitot misail zam lagai tinzon Ruáinggare kotol goijjé dé eltaham uiththé deccánor militari hélaf. Bicíbbare deccánor decóitta midiya Global New Light of Myanmar Daily e informacon zanaiyé. Zodiyóba yiánot hoiyé dé Arkan raijjór Mayu Mura elakat Ruáingga ókkolor ekkoda trening elakat sáik salai e tinzonoré kotol goijjé buli hoiyé militariye. Lekin farar Ruáingga ókkole hoiyé dé hé tinzon zuan fuaindóre farattú dóri nizai plan gorí drama sazai taráre kotol goijjé ar duniyar midiyat foilaiye. Hádesa óiye dé zagat gan foçar só bec kissú átiyar rakí hoiyé dé iín uddár goijjí buli. Hakikotot Ruáingga ókkolor uore noya gorí aró uggúa am kotol salaibar hadof gorí atinó uggúa hádesar cútro banar buli mone gorér Ruáingga ókkolor enalaisar ókkole. Bicibbar dinot guzori giyói dé Lailotul Kodoror raitot Ruáingga zatir mamla sáñ óibolla ar gom óibolla dua goijjé Ruáingga Musolman ókkole. Lailotun Arobi lofzo, ibár maána rait, ar Kodor maána izzot, ahmiyot. Fura maána óilde bicí izzot ar ahmiyot ola rait. Fobitro Kuranot Lailotul Kodor bicí ahmiyot adde izzotor rait hísabe tofsir goijjé. Ei raitor ahmiyotor uore sura Kodorot hoiyé dé ei rait 1000 macóttu aró aála doroza. Ei ahmiyot ola raitot Ruáingga Musolman ókkole tarár mamla sáñ óibolla adde dec amon óibolla dua maiggé. Aijjar Arkan TV hóbor eddúrot mazé furaiyé. Aijjar hóbor furaibar age hóboror surhigín fíkino wafes gorí diya zar. Idor mosha nái ocahái Ruáingga rifuzir kemot. Plan gorí tinzon Ruáinggare kotol goijjé, Bormar midiya misá foilar. Fobitro Lailotul Kodoror raitot Ruáingga zatir mamla hól óibolla ar gom óibolla dua goijjé Ruáingga.